א' תמוז איז די יארצייט פון הייליגן מאור ושמש. מאור ושמש איז א מיוחד'דיגע ספר, אסאך צדיקים האבן געהייסן מתחילים אנהייבן לערנען מאור ושמש, וויבאלד אז די סגנון פון דעם ספר איז א סגנון פון א תלמיד וואס לערנט פון א רב, פון א חסיד, ס'איז דא רבי'שע ספרים און ס'איז דא חסידישע ספרים, מיר האבן שוין געמאכט א שם כולל אויף אלע זאכן חסידישע ספרים, ס'איז אלטע, ס'איז נישט פון פריערדיגע צדיקים, דער ווארט איז פון פריערדיגע צדיקים, רבי'שע ספרים איז ספרים פון א רב, און חסידישע איז פון די חסיד, ס'רופט זיך אן חסידישע ספרים, פשט איז ווי אזוי דער חסיד טייטשט עס אפ, א רב האט זיין עבודה, ער רעדט פאר די תלמידים, אבער ס'איז דא א באזונדערע לימוד צו הערן פון דעם חסיד ווי אזוי איז מען א חסיד, ווי אזוי ווי אזוי לערנט מען זיך, איז די די ס'איז דא, חוץ פון דעם וואס דער ספר איז געשריבן אויף אזא סארט אופן און די מאור ושמש למעשה מיט אלע מדריגות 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 אבער געבליבן בעצם נישט געפירט בתור, ס'איז נישט משנה די דרגה פון די מענטש, די דרגה פון די מענטש וועט מען באלד זען, אבער ער איז אלעמאל געווען אזוי ווי אין די דרגה פון אז ער לערנט, און ער לערנט אויס פאר תלמידים ווי צו זיין א תלמיד. איז איז די די היסטאריע פון די מאור ושמש איז, ס'פאסט נישט די ווארט היסטאריע, מיינט צו זאגן די די וועג אין עבודה, די מעשות ווי אזוי די מאור ושמש איז געווארן מאור ושמש, איז אויך גייט על דרך זו. וואס הייסט? די מאור ושמש איז אנגעקומען צו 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 נורא'דיגע מדריגות, ס'איז די גרעסטע פון די גרעסטע, כ'מיין אז די הייליגע צאנזער רב האט געזאגט אז ער האט געקענט דריי אידן וואס זענען געווען אזוי ריין אזוי ווי פאר די חטא פון אדם הראשון, ס'ווענדט זיך ווער עס זאגט עס, די צאנזער רב זאגט ער קען דריי אזעלכע אידן, די רב, דאס איז דער ראפשיצער רב זיין רבי, מיט די אור לשמים ר' מאיר'ל אפטער, מיט ר' קלונימוס מיט די מאור ושמש, די דריי האט ער געקענט וואס זענען געווען. דאס איז געווען זיין הגדרה פון צאנזער רב, ס'איז געווען ביי די ביי ר' מענדל רימינאווער, דער מאור ושמש איז געזעצן ביי ר' מענדל רימינאווער, און ר' מענדל רימינאווער האט זיך געקענט אמאל צוקאכן שארף שארף אויף א מורא'דיגע אופן, האט זיך געגעבן א רוף אינמיטן טיש, ווער ס'איז נישט א נוצר הברית זאל נישט זיצן דא ביים טיש! און די עולם איז זיך צולאפן, מאור ושמש איז געבליבן זיצן. ער איז געבליבן זיצן, ער האט זיך אזוי ארויסגערופן אזא אלטע איד, ער האט נישט וואו זאל ער לויפן, אנה מפניך אברח, אזוי אזוי האט זיך אנגערופן. ער איז אנגעקומען צו, אויך דער רבי פון לובלין, ער האט אויך געזאגט אז ער האט נישט נאר איין אזא, ער איז געווען א תלמיד שפעטער פון חוזה, די צדיקים האבן גערעדט וועגן אים, ער איז אנגעקומען גאר גאר הויך, אבער וואס איז געווען דער אנהייב? די מאור ושמש כידוע איז דאך געבוירן געווארן צו גאר גאר פשוטע עלטערן, מיט זיין טאטע האט געהאט אנהייב איז געווען אין ניישטאט אבער געקומען אין קראקע ווייל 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 דארטן האט ער געזוכט פרנסה האט ער די יונגל האט אים געהאלפן פארקויפן די קיכעלעך דארטן ער האט געהאט א בעקעריי און ער האט געהאט א מורא'דיגע קאפ מ'האט געזען אבער ער האט אים אפילו נישט מחנך געווען צו לערנען ס'איז ווען די גאנצע מעשה וואס איז געווען איז ער אריין געקומען דארטן אין די שול און די לומדים האבן געזען אז ער האט אזא שארפע קאפ האבן זיי אויסגעצאלט פאר אים אז מען זאל אים דינגען א מלמד, געהאט א הויכע נשמה, גאר גאר הויכע נשמה, און א און און מ'האט עס אויך אנגעזען אויף די כשרון מיט די שארפקייט ווען ער איז געווען יונג, אבער ער איז געקומען ער האט נאכנישט געהאט די די אלע זאכן, איין זאך איז געווען אלס קינד אבער ווייטער די נושא איז געווען שימוש תלמידי חכמים. אויף שימוש די גרעסטע צדיקים, אבער די עבודה פון זיך מתאבק זיין בעפר רגליהם פון די צדיקים, ווען ער איז געווען א יונגל איז ער געווען האט ער געזען די בארדיטשובער רב דאווענען, און האט זיך אריין געכאפט אונטער די טלית, און האט געזען ווי ס'רינט בלוט פון די הייליגע בארדיטשובער פון די אויגן, און פון פון רוב עבודות, עס האט אים געכאפט, און דעמאלטס עס האט אים עס האט אים משפיע געווען אויף א גאנץ לעבן קדושה, אבער. נאכדעם אלס אינגערמאן האט נישט געהאט קיין שום שייכות צו חסידות, ס'איז די מלמד וואס מ'האט אויסגעדונגען פאר אים האט אים אויסגעלערנט תורה, אבער ס'איז געווען א מתנגדישע שטאט, קראקע איז געווען א מתנגדישע שטאט, מ'האט געליטן פון זיי, אסאך תורה, גאר גאר אסאך תורה דארטן, אבער אין די צייטן וואס ס'איז שוין געווען תלמידי בעל שם אין דער שטאט וואס איז געווען פארקערט, א חלק פון די סיבה וואס ס'איז געווען א מתנגדישע שטאט איז געווען ווייל ס'איז געווען אזעלכע שטארקע תלמידי חכמים דארטן, ס'איז געווען פעסטע לעבן דארט, נישט געקענט דארטן סתם קומען פארקויפן זאכן. זיי האבן געהאט, ס'איז געווען א עיר מלא סופרים, כפשוטו, אבער על כל פנים, ער האט געוואוינט, ער איז געווען, און דער רבי אלימלך איז געקומען אמאל אין קראקע, כידוע רבי אלימלך איז געקומען, ער איז געקומען אמאל דאווענען ביי די רמ"א, אויספועל'ן אויף א גרויסע גזירה, איז ער געקומען אין קראקע דאווענען, רבי אלימלך איז געקומען, און ער האט געדאווענט אין די שול פון די ב"ח, אנדערע שול, און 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 ער איז געקומען אלס אינגערמאן, ער האט געזען דער רבי אלימלך דאווענען דארט. און ער האט מחליט געווען דאס דארף מען נאכגיין, און עס איז געווען א מסירות נפש, א גרויסע מסירות נפש, ווייל זיין שווער, ער האט געוואוסט אז דאס מיינט, זיין שווער באמת שפעטער האט ער געוואלט תובע זיין א גט, זיין שווער איז געווען להשמיד להרוג, נישטא, און זיין רעבעצן האט אים געלאזט, זי האט פארקויפט אירע צירונגען מיט איר כיסוי ראש וואס איז געווען כדי צו געבן געלט ער זאל קענען בסוד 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 פארן קיין ליזשענסק, שפעטער ווען ער איז געקומען אין ליזשענסק איז ער האט זיך געמוטשעט שטארק, רבי אלימלך האט אים מרחק געווען, ער האט זיך געוואלגערט, ער האט זיך געדרייט און געזוכט, און ער האט זיך געוואלט, ער האט געזען די טיר איז פארמאכט, ער האט זיך אנגעגעבן אלס ארבעטער אלס משרת, ער וועט זאגן אז ער קען הייצן אויווענעס, ער קען דאס טון, און שוין, האט ער געזאגט פאר די גבאים אז ער ווייסט וויאזוי צו מאכן דארטן אויווענעס, איז ער געגעבן א קום אריין אין צימער, און דער רבי אלימלך האט אים געזען, האט אים געפרעגט ווער ביסטו? קלמן פון קראקע. וואס ווילסטו? איך וויל לערנען מיטן רעבן. דער רבי אלימלך געזאגט, איך לערן נישט מיט, כפשוטו, איך לערן נישט מיט תלמידים, איך בין נישט עוסק אין דעם, אזוי ווי א מענטש זאגט, איך פארקויף נישט קיין אייער, איך בין נישט עוסק אין חברותות. און ער קומט צו רבי אלימלך, איך האב נישט קיין חברותות. האט ער געזאגט דארטן, איך בלייב דא שטיין, איך דארף לערנען מיטן רעבן. און אזוי נאכאמאל, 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 האט ער געזאגט, ווער ביסטו? האט ער געזאגט, איך בין הייס קלונימוס, איך קום פון קראקע, און איך וויל לערנען מיטן רעבן. אזוי הין און צוריק אסאך אסאך מאל, ממש, ממש א מורא'דיגע עקשנות, ביז ער האט אים געזאגט אזוי, איך לערן נישט מיט תלמידים, אבער אז דו ווילסט קענסטו זיין א משרת, אז דו ווילסט זיין א משרת, דו קענסט זיך דרייען, איך לאז, איך לאז, דאס טו איך יא, ווי מענטשן דרייען זיך דא, דאס קענסטו טון. אה, דאס האב איך געוואלט. און ער האט משמש געווען רבי אלימלך עד סוף ימיו פון רבי אלימלך. ער איז געווען דארטן אלס משרת. ער איז געווען דארטן בתור משמש תלמידי חכמים. און ער איז געווארן נאנט און ער האט געזען זאכן און גילויים און געלערנט תורות. וויפיל מאל ער דערמאנט עס וואס ער האט געלערנט רבי אלימלך, זיין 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 עיקר רבי איז געווען דארטן יעצט. יעצט האט ער געוואלט ווערן א חלק פון די פון די חבריא, ער דארף דאך ווערן א חלק פון די תלמידים, א משרת איז משרת, ס'איז דא תלמידים דא, ווייטער נישט געגאנגען, ס'איז אים אנגעקומען זייער שווער, רבי אלימלך האט אים געשיקט צו ר' מעכעלע זלאטשעווער, ער איז געווען דארטן איין שבת, נאכדעם האט ר' מעכעלע זלאטשעווער אים געבעטן ער זאל בלייבן נאך א שבת, און שפעטער האט אים ר' מעכעלע זלאטשעווער געזאגט, דו גיי צוריק אין ליזענסק, און זאג פאר רבי אלימלך אז ער האט נישט קיין סאך ר' קלמיש'ס, ער האט נישט סאך אזעלכע. און ער האט די ערשטע מאל וואס ער איז געווען דארטן איז מקובל אז ער איז געווען דארטן דרייצן וואכן, און ער האט ער האט זיך געדרייט און געלערנט און געלערנט און געלערנט און געלערנט דרגות מיט זאכן, און דארטן דעמאלטס האט ער געזען גרויסע זאכן, ס'הייסט ער האט זוכה געווען אסאך סיפורים, ער האט געזען ווי אליהו הנביא, ער האט געזען אז ס'זיצט איינער מיט רבי אלימלך, ער קומט משמש ברענגען א טיי, א באוואוסטע מעשה, און ער איז געווארן אזוי דערשראקן אז ס'האט זיך אויסגעגאסן די טיי, ער איז אוועקגעלאפן. נאכדעם האט ער געטראכט אבער די רבי דארף דאך האבן א טיי. אז מען גייט ברענגען ווייטער נאך א נייע טיי. און שוין דעמאלטס איז עס שוין נישט געווען. און דעמאלטס האט ער אים געפרעגט האט ער געזאגט האט ער דערציילט אז ער האט געזען האט ער געזאגט האסט געזען וויאזוי ער קוקט אויס? האט ער געזאגט ניין איך האב נאך אוועקגעלאפן איך האב נאך האט ער געזאגט עס איז אסאך גירסות ווער איז די קינד וואס ער קען נישט קוקן די טאטען אין פנים אריין. דאס הייסט עס איז געווען אברהם אבינו טאקע נישט אליהו האבן פריער געזאגט אליהו. אסאך לשונות אבער ס'איז געווען א בחינה אז ס'איז געווען דארטן אברהם אבינו, אבער דאס איז נאר איין חלק, דער חלק וואס ער האט זיך אזוי געהאדעוועט דארטן ביי ביי רבי אלימלך, שפעטער איז רבי אלימלך אוועק, איז א ווייטאג, רבי אלימלך איז אוועק, און וואס טוט מען? איז דא א אבות דרבי נתן, דער אבות דרבי נתן שטייט אם למדת תורה מרב אחד, אל תאמר דיי, אלא לך אצל חכם אחר ולמוד תורה. ס'איז א זאך וואס אסאך מענטשן האבן א שווערקייט צו טון דער זאך. פשט איז, גיי הייב אן פון פריש, ס'האט שוין זיין, ס'האט אסאך שווערקייטן, ס'האט א שווערקייט ווייל ער שפירט אז קיינער נישט אזוי ווי זיין אלטע רבי וואס ער האט געהאט, דאס איז שוין נישט דא, נו וואס סתם נעמען א בדיעבד. נאכדעם האט עס א אנדערע שווערקייט. די שינויים טעכנישע הייב אן איך האב נישט מער לאוו ער זוכט נישט נאכאמאל שימוש תלמידי חכמים ער זוכט נישט נאכאמאל די קלע ווייסט וויפיל ביטול ס'איז? ווייסט וויפיל הוה אמינא'ס א מענטש דארף האבן? וויפיל בזיונות א מענטש דארף כאפן אז ער זוכט א רב? היינט איז נישטא אזא מושג א מענטש זוכט א רב מ'קען נישט יעדער איז אזוי באקוועם אזוי דער מושג איז די פשט איז א מענטש דארף זיין מוכן זיך צו צוברעכן, יעצט איך גיי נישט דא אריין אין כאילו לאמיר זאגן איידעלע זאכן, עס איז דא אבער א פשטות וואס איז אזא חבל וואס מענטשן זענען נישט מקיים, ער איז געגאנגען צום חוזה. און נאכדעם איז ער געגאנגען צו ר' מענדל רימינובער, עד יומו האחרון איז איז דער מרבית שמש ארום געגאנגען זוכן א רב, יעדע מאל זיין רב איז אוועק איז ער געגאנגען זוכן נאך א רב, ער האט אפילו געהאט א מ'וועט שוין באלד ממשיך זיין מיט דעם וואס מ'האט פריער אנגעהויבן, אבער נאר צו ווען ער איז געווען א, דאס איז נישט א מעשה פון מרבית שמש אליינס, אבער ס'ווערט דערציילט אז ר' בעריש'ל אושפיצינער איז געווען ביי ר' מענדל רימינובער, און ר' מענדל רימינובער איז געווען במידת היראה, ס'איז געווען דארטן שארפע, מ'האט פריער געזאגט שארפע זאכן פון אים, און די לובלינער חסידים האבן געבעטן פון ר' בעריש'ל אושפיצינער, קום צום רבי'ן פון לובלין, ער איז געווען ביי ר' מענדל רימינובער, וועסטו זען וואס הייסט א רבי, איינע פון די עבודות וואס דער רבי פון לובלין האט געהאט א כח, איז געווען אריינצוברענגען א שמחה ביי מענטשן אין עבודת השם, כידוע. תורות אויף דעם, קום דו דו ביסט דא ר' מענדל רימינובער וואס האט אנגעשטרענגט די מצב דא, קום וועסטו לערנען ביים רבי'ן פון לובלין וואס הייסט שמחה, איז ער האט נישט גענומען רשות פון זיין רבי, און ער איז געגאנגען צום חוזה, און ר' מענדל רימינובער האט געהאט א קפידא, איז האט ער. האט ער זיך אויסגערעדט, די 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 רבי בעריש'ל אושפיצינער האט זיך אויסגערעדט פאר די מאור ושמש וואס טוט מען דא? וואס טוט מען דא? דאס הייסט מצד אחד האב איך געוואלט לערנען שמחה אין עבודת השם, איך האב עס געמיינט גאר ערנסט, און מיין רבי מיין פריערדיגער רבי ר' מענדל רימינובער ער זאל זיין געזונט און שטארק, יא, ר' מענדל רימינובער לעבט, זאל לעבן און מאריך ימים זיין, דער רבי האט א קפידא אויף מיר, וואס טו איך דא? האט אים די מאור ושמש געזאגט אזוי, האסט נישט געבעטן רשות פון דיין רבי? נישט אזוי פירט מען זיך, אז מען וויל גיין צו נאך א צדיק, גייט מען אריין צו די פריערדיגע רבי און מען געזעגנט זיך, און מען זאגט אז מען גייט, נישט נאר מען זאגט, מען האט אינזינען אז מען גייט צו א נייע רב כדי צו לערנען א פירוש און א ביאור אינעם דרך פון דעם פריערדיגן רבי. אזוי האט דערציילט די מעשה דער תולדות אהרן רבי זאל זיין געזונט און שטארק, מיט דעם נוסח. על כל פנים, דער דער מושג איז א מורא'דיגער מושג. מענטשן מיינען אז די משתמש מיט תלמידי חכמים און זוכן און אהין און אהער איז א סתירה מיט ביטול. ס'איז א סתירה מיט זייער גאנצע מהות און זייער רב און זייער התקשרות צו זייער רב. איידל איז דאס. און מען דארף אזויפיל סייעתא דשמיא און ס'איז נישט פשוט. אבער פארדעם, לאז אפ אז ער גייט יעצט זוכן דעם צדיק הדור. ער לאזט זיך ארויס זוכן דעם צדיק הדור, לאז עס אין דער זייט, אקעי? יעצט וועל מיר נישט רעדן וועגן יענעם חלק. אבער דער מענטש זוכט נישט צו זען א מענטש וואס ביי אים קען מען זען ווי אזוי מען דינט דעם רבונו של עולם בשמחה, און ביי אים קען מען זען ווי אזוי ער דאווענט, און ביי אים דו מוזט זען אמאל וואס הייסט די עבודה ביי אים, דער ענין, ער זוכט נישט גארנישט, ער זוכט אפילו נישט, פארוואס? כ'ווייס נישט פארוואס, ווייל ער איז מסודר, ווייל ער ווייל ער האט נישט קיין צמאון צו זען, מ'איז מ'איז עוקר גופי תורה פון וואס איז געווען א מהות ביי חסידים, ווייל ס'איז א איידעלע זאך, דארף מען לערנען דעם איידעלע זאך ווי אזוי מ'טוט דאס געזונטערהייט. לאמיר רעדן וואס איז קלאר, וויפיל זאכן קען מען לערנען פון חסידים? וויפיל יסודות עבודת השם קענסטו לערנען פון עלטערע חסידים ביי דיר? לאמיר גיין וואס איז קלאר, שפעטער ווען ס'ווערט איידל די נושא באלד רעדן, אדער נישט. אבער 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 די רעיון איז א איז א יסוד נורא אין עבודת השם, ס'איז נישט נאר פאליטיש, ס'איז ס'איז דא ס'איז דא יעדע זאך אין עבודת השם, דו ביסט א נשמה, און די אייבערשטער האט דיר געגעבן א א א אביסל א א אז דו ביסט אפן צו בעל שם, תלמידי בעל שם, כלומר אז די אלף בית איז אז יעדער פשוט'ער איד קען אנקומען צו א מורא'דיגע מורא'דיגע א דביקות, א תענוג, א דרגה אין אידישקייט, אין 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 א פרייטאג צונאכטס, אין א שלש סעודות, אין א נשמת, ס'איז איין איין סוגיא, שפעטער יעדע יום טוב, די געוואלדיגע ליכטיגקייט וואס איז דא אין יעדע יום טוב, שפעטער דאווענען, שפעטער קבלת יסורים באהבה, גאנץ גאנץ תורה ומצוות, מען קען נישט נאר לערנען אין א ספר, אלע צדיקים, דו קענסט נישט נאר לערנען א ספר, א חלק פון די ארבעט איז זיך צו מתעמק בעפר רגליהם, און זען ווי אזוי א איד דינט די רבונו של עולם. יעצט, ס'דרייט זיך אסאך ערליכע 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 אידן וואס האבן געריסן שטיקער פון זיך, און זיי טוען עס, אבער קיינער זוכט נישט. פארוואס? ווייל ס'איז געווארן אזא מסגרת אין די קאפ וואס איז מצמצם די מענטשן, און ס'לאזט נישט די מענטשן זוכן ערליכע אידן. יעדער מענטש דארף קענען בוחן זיין ביי זיך ווי אזוי ער טוט עס, וואס איז די ערשטע שלב וואס איז זיכער אויסגעהאלטן, אויב דו האסט מורא צו עס טון אויף א נישט אויסגעהאלטענע וועג, איין שלב וואס איז פשוט כפשוטו איז זיכער יא אויסגעהאלטן, און פארוואס טוסטו עס נישט? דו מ'מוז, שפעטער די אייבערשטער וועט דיר העלפן אז שלא יכשל, אבער איך רעד די אמת, די אמת, מען זוכט נישט, מען דארף זוכן, ס'נישט דא קיין מעשיות, די גאנצע מאה שערים איז שוין געבויט אזוי, דער איד איז אנגעקומען, תבואה איז אנגעקומען, איך זאג נישט צו מ'וועט אנקומען צו די מאור ושמש'ס דרגה, אבער א גאנצע רבי, אדער בעסער געזאגט א חסיד, וואס האט געטון די שווערע ארבעט, ער האט זיך ארויסגעכאפט צו זען ווי אזוי מען דאווענט, ווי אזוי ווי אזוי ווי אזוי מען לערנט, ס'איז נישט דא אידן וואס מ'דארף זאגן, פארוואס איז נישט דא היינט מען זאל אריינקוקן אין א פענסטער פון א פון א פון א חסידישע איד וואס מען ווייסט צו זען זיין זיין הכנה ווי אזוי ער לערנט, איך וויל זען ווי אזוי דער איד לערנט, איך דארף נישט אריינקוקן אמאל אין א פענסטער, מען קען, איך וויל מיטהאלטן ווי אזוי די יראה ווי אזוי ער לערנט, עס איז זען און עס עס נאכאמאל זען, און עס עס נאכאמאל זען, עס נאכאמאל זען, עס וועט לאזן א רושם, ווייל דאס איז א חלק פון פרקי אבות, עס איז א זאך, עס איז געווארן אזוי מין וועלט אזוי כאילו, נע אלץ איז באהאלטן, אלץ איז ממוסגר, מוסגר, מען זוכט נישט צו זען אמת עבודת השם, און ס'איז, ס'איז, ס'נעמט אונז אראפ פון אונזער רמה, געפערליך, געפערליך נעמט עס אראפ די רמה פון די מענטשן, ס'איז, מ'דארף זיך מדבק זיין אין דעם ספר מאור ושמש. און בעטן די רבונו של עולם אז א מענטש, איך זוך דיר, א מענטש דארף זאגן די רבונו של עולם איך זוך נישט גארנישט, איך זוך דיר מיט דיין תורה, פארטיג, העלף מיר, מאך מיר ליכטיג מיינע אויגן, ער קען זיין טרעפן אז דער מענטש לעבן אים איז א איז אסאך מאל, אסאך מאל אזוי, אין דיין שול וועסטו זען איינער וואס דו קענסט לערנען פון אים, און און איין זאך, אזוי הייבט זיך עס אן, די עיקר ארבעט איז אז מען זאל ווערן א מענטש וואס וואס איז א מאגנעט פאר פאר יראת שמים. איך מוז דאס מיטהאלטן, איך מוז זען ווי א עבודה, ער זוכט נישט מופתים, ער זוכט נישט צו זיין מוגדר, ער זוכט נאר צו זען ווי אזוי דער איד דינט די רבונו של עולם, פארטיג, אינטערעסירט נישט קיין שום אנדערע זאך, אז ער דארף זיך פראווענען מיט א קוויטל איז נאך א נושא, אבער חוץ פון דעם וויל איך זען ווי אזוי אידן דינען די רבונו של עולם, אויב ס'איז א ספרדישע איד, איך וויל זען, ער איז א ערליכער איד, איך וויל נאר זען איינמאל, איך וויל זען. עס איז בכלל נישט מעלה ומוריד. דער תשוקה און צמאון צו ריינע ריינע אידישקייט, אוודאי דארף עס קומען פון א ריינע הארץ, עס קומט פון דארטן. דאס איז א לימוד וואס די מאור ושמש לערנט אונז אויס, לפי אונזער דרגה, לפי אונזער דור. עס איז דא אזויפיל מענטשן מיינען עס איז נישט דא, עס איז דא. ערליכקייט און זיך צו לערנען און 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 א דרך, א מהלך, א דרך מיין איך צו זאגן א קלייניגקייט, א שטיקל עצה. א שטיקל ענין, האב נישט מורא אז ס'וועט דיר מקטרג זיין אז דו ביסט געווארן א אנדערע מענטש מיט א אנדערע חסיד, דער שמעק צו יראת שמים מוז מען זיך מזדווג זיין ארום מענטשן וואס יראת שמים איז ביי זיי טופח על מנת להטפיח, מען מוז דאס זען אמאל, און ס'איז דא, דאס איז א זאך, איך קען נישט זאגן אויף דעם תן לחכם ויחכם עוד, ס'איז נישט די פאסיגע אויספיר, תן למענטשן וואס האט א שברון לב און ער מיינט עס ערנסט, און דער אייבערשטער וועט אים העלפן. החודש הזה